Ha bremañ zo un amzer all. Ur wech e oa. Hag ur wech ne oa ket. Met petra oa? Pa erruas e welas un den kozh, met kozh, ken kozh n'en doa nemet un dant. Bugale ha krennarded 13 skol, skolaj ha lise o deus diskouezet o fechoù kerzh ar gwel teatr brezhoneg bloaz-mañ. Un digarez brav eo ar c'hoariva evit kaout plijadur e brezhoneg ha pleustriñ war an taol-mouezh memes tro. Daoust ha ma n'eo ket gant an taol-mouezh o devez ar vugale ar muiañ a vizer. Ha gant ar c'hoariva n'em lak lod all da gomz yezh ar vro. Ar bloavezh oan ganet oa bet ur goñvez gin n'eus ket bet gwechoù bet baour. Peogwir oa bet dav tennañ plouz deus ar gweleoù 'benn roiñ boued d'ar bioù. Gwashoc'h c'hoazh ar piltost war ar leñv, skorn gant an yenejenn. Ha va zad 'lavare din ar yar pa he dezo e vi o daou tap ar vi diouzhtu peogwir mod-all dorr gant ar yenejenn. Ha va mamm 'lavar din an devezh neuze, o va faotr, ma 'peus c'hoant kaout krampouezh gwinizh-du, vo dav deoc'h mont ar velen da gerc'hat bleud gwinizh-du. Ya 'vat ha. Met peogwir ouie 'oar oan disoñj, hei lavaret din, heit an hent tout peus ket lavaret gwinizh-du, gwinizh-du, gwinizh-du. Matre ha me va gasketenn war ma benn ha daou ban hent. Oan ket aet boan ban hent o c'horbiar ton daou zen bras tougen ar groaz vras ha me peogwir oan devot ma tenne va gasketenn a lavare gwinizh-du, gwinizh-du, gwinizh-du. Kement-se lavar ni bras tout, na lavaras ket gwinizh-du, hemañ c'hoant gas anezhañ d'ar vered, lavar kentoc'h Doue d'e bardono, Doue d'e bardono, Doue d'e bardono. Ha feiz dezho ha memes mod ha me daou gant va hent eo lavaret Doue d'e bardono, Doue d'e bardono, Doue d'e bardono. Oan ket e boan pelloc'h, kreiz-tout, dibedap, dibedap, dibedap. O charabon, bar charabon, ni an bihan, ar veronez, ar paean hag an tad, C'hoant gas ni bin de vadez ha me lavar Doue d'e bardono, Doue d'e bardono, Doue d'e bardono. Kement-se lavar an out, na lavaras ket ma, hemañ n'eus ket graet pezh ebet c'hoazh, hemañ c'hoant gas anezhañ da vadez. Peus ket me lavar Doue d'e gresko, Doue d'e gresko, Doue d'e gresko. Ah, memes tra, ha me gav en-dro d'ar. En ur lavar Doue d'e gresko, Doue d'e gresko, Doue d'e gresko. Erru 'ba zo gêr du 'ba Kerginaoug du pe on erru den an tan gwall e kêr. Tun dud krog laou an tan gant baleñn, gant salioù-dour ha me 'terru 'ba kêr là Doue d'e gresko, Doue d'e gresko, Doue d'e gresko. An kaoz oa hennezh gant o sal-dour a lavar din na lavaras ket nac'h kement-se. Amañ an tan gwall e kêr, lavaras ket Doue d'e vougou, Doue d'e vougou, Doue d'e vougou. Paeet zo ha memes mod ha me gav en-dro d'ar n'er lavar Doue d'e vougou, Doue d'e vougou, Doue d'e vougou. Pe oan erru 'ba ar vilin, bet oan bet dija 'ba ar vilin ket he bleud, 'ba ar sal vras en kustum 'oa vije o bern tud c'hoazh o bleud vije bet mat da gran quoi. Ha en devezh te oa den ebet. Setu a-giz-se peogwir matrese oan disoñj. Met Kirivz oan un tamm bihan petra 'm boa graet mont 'ba 'ba digor en nor gost eo mont 'ba 'ba ar gambr. Pa oan bet 'ba ar gambr-men oa an aotrou person kronoñ ar milin kozh ha me lavar Doue d'e vougou, Doue d'e vougou, Doue d'e vougou. Ha vamm-gozh oan eus taol ac'hann e-maez a lavaras din ha bremañ 'po ket bleud ken na 'po ket traoù all ken, setu on deuet d'ar gêr 'm eus ket bet bleud ha 'm eus ket bet krampouezh ivez. Mais qu'est-ce que je vais faire de toi? Tu fais que des bêtises. Donald, si on te donne un beau morceau de viande comme ça, il faut que tu l'enveloppes avec du papier alu et tu peux le transporter sur ton épaule. T'as compris? Yes, mommy. I'll be wiser next time. Next time, c'était le lendemain matin. Donald s'est vu embaucher par le vétérinaire. À la fin de la journée, le vétérinaire qui avait bien remarqué que Donald aimait les animaux, que les animaux aimaient Donald, a donné comme récompense un petit âne. Donald a trouvé que ça demandait beaucoup de papier alu, mais il a bien enveloppé l'âne, sauf pour la queue et les oreilles qui remuaient trop. Et puis, Donald a saisi l'âne et 1, 2, 3, hop, l'âne sur son épaule, les 4 petits sabots en l'air, la queue qui pendait d'un côté, les oreilles de l'autre. Mais Donald était très fier maintenant avoir réussi à porter son âne. C'était au moment où Donald arrivait près du pont qu'il a vu de l'autre côté le roi d'Écosse avec sa fille unique qui s'approchait. Mais lorsque elle et son père ont croisé Donald le bonnet avec l'âne enveloppé de papier alu sur son épaule, à ce moment précis, l'âne s'est mis à braire. Et vous connaissez le braiement d'un âne. C'est un vacarme, une voix complètement rouillée. La princesse, elle était prise d'un fou rire. Elle croyait que c'était impoli, elle essayait de le réprimer. Plus elle essayait de réprimer, plus fort le rire sortait. Et rien n'est plus contagieux qu'un fou rire. En peu de temps, le roi était en train de rire. Donald était en train de rire. L'âne continuait à braire. Les villageois se sont approchés, eux aussi commençaient à rire. Et dans ces vacarmes de rire et des braiements, clic, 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 les clous ont trouvé leur place dans le cerveau de Donald. Il a regardé la jeune fille. Oh, que tu es jolie! Est-ce que tu voudrais te marier avec moi? Elle a eu un énorme sourire. Elle le trouvait beau. Puis elle l'a regardé en disant « Yes, yes ». Elle a pris sa soupe aux lentilles et légumes sans avoir du Vous pouviez être bilingue. Jean, il a pris les flammes et il est allé près du noisetier. Et le noisetier a dit, oh ben petit Jean, si tu veux, je te donne. Et petit Jean, il a pris le bâton. Et il est allé dans la clairière. Il met dans la clairière. Vous croyez qu'il y avait encore petit chat? Ur wech e oa, met ur wech e oa ket, met ur wech e oa memestra. Iwan, ur paotr bras a-walc'h ha brav a-walc'h a zae da labourat en ti-feurm. War-lerc'h ez ae da zebriñ un tamm bara amann gant ciboulette, min, pep tra. Hag ur wech a klev un dra. Chikourdin, chikourdin! Ar sorserez din eus drobelennet ar anon! Ret ober trifok din! Hag roevi! Trifok d'un naer menez a kemat, met un naer a komz ne ket ur gwir naer. Hag Iwan a za kuit o redek buan. A-benn warc'hoazh, an a-benn c'hoazh. Iwan a kousk kemat, ar an vrejou divalo gant ur pezh mell naer oc'h ober trifok dezhañ. D'ar vintin, Iwan a za da labourat en ti-feurm hag war-lerc'h da zebriñ un tamm amann gant ciboulette, min ha tout se. Mais vraiment na klev ket un naer, a klev un trouzal. Chikourdin, chikourdin! Ar sorserez din eus drobelennet ar anon, ret ober trifok din! Hag roevi! Trifok d'ur sourd? Met n'em eus ket c'hoant kaout bouton chaud e pep lec'h gant bezañ ru. Bon, met ur sourd a komz n'eo ket ur gwir sourd. Hag Iwan a za kuit o redek e wel ar wech diwezhañ. A-benn warc'hoazh, an a-benn c'hoazh. Iwan a ra an vrechou divalo e wel ar wech diwezhañ gant ur sourd oc'h ober trifok dezhañ. Ar mintin a za da labourat en ti-feurm. A za war-lerc'h a za da kemer an tamm amann gant ciboulette, mui na pep tra. Na klev, me vraiment na klev ket un naer, nag ur sourd, met un trouzel. Sikour din! Sikour din! Ar sorserez du eus c'hoazh trobilenn ac'hanon. Ret ober trefok din, kroevi ar wech diwezhañ eo. Mar plij! Trefok d'un touseg, met ne 'z a ket mat. Ar wech diwezhañ e vin ur wech hag ur touseg a komz n'eo ket ur gwir touseg. Ha Iwan a kouezh war al leur. Ha pa dihunas un tammig a wel ur priñsez brav gant lagad aour. Setu echu ar c'hont Tidulenn, lost ar big war an draezhenn. Demat deoc'h, emaon o vont da gontañ un istor a zo anvet Yann Ploue. Bonjour à tous, je vais vous conter une histoire qui s'appelle Yann Ploue. Ur wech e oa, met ur wech ne oa ket, met ur wech e oa memes tra. Un den a oa anvet Yann Ploue. Ganet e oa goude ar Sadorn goude ar c'hampouz, ne oa ket mat e-barzh he fenn. Ar pouezusañ en doa aon deus ar merc'hed. Ur wech, o vont d'ar marc'had, skuizh e oa Yann Ploue, ober a rae tomm, mont a ra da gousk e-kichen ur wezenn, ha div flac'h o vont d'ar marc'had o doa gwelet Yann Ploue. Emañ o vont d'ober ur farsadenn. Lakaet o doa amann war tout dremm Yann Ploue. An ur verzioù a tremene. Ur wech an ploued dihunet ro a rae un taol spontus e-barzh he c'her, he dremm, ha kont a rae. Unan, daou, tri, hanter-kant, 200, 280, 1000, 1700, 5000, 5700, lazhet en doa 7717 kelenenn ha 60.